E allora, sono in mezzo a due grandi artisti. Ovviamente abbiamo già ascoltato il papà della musica napoletana. Forse E lei, forse il suo papà, no? Stavo cercando il mood per poter poi allacciare, insomma, quella che sarebbe la canzone, insomma, da andare ad ascoltare, perché la nostra amica, ormai artista affermata della Love Music, Rosalba Senatore, ha avuto il piacere, l'onore di poter appunto fare un brano e duettarlo insieme al maestro Pino Moccia. Piacere mio anche perché Rosalba è una bella ragazza, canta bene e quindi è una situazione molto bella. Speriamo che va alla grande. E poi so che è un brano molto sentito, molto, molto bello che poi ovviamente ascolterete. Rosalba, due parole anche tu? Allora, io ovviamente voglio ringraziare sempre la mia produzione, che è Love Music di Pino Cozzolino, e poi ovviamente voglio ringraziare anche il maestro che si è prestato per dare la voce su questo brano. Benissimo, a noi non resta altro che ascoltare questo splendido brano con la voce del maestro Pino Moccia e della bellissima Rosalba Senatore. Titolo? Ciao papà. E allora insieme? Mi fai salutare per il mio compagno mio, Pino Cozzolino. Prego. Love Music di Pino Cozzolino. E allora insieme prima di iniziare diciamo al mio 3, 1, 2, 3, ce stongo pure. Ciao Nannè, ti stai già aspettando. E da un po' che non veneva a te trovare. E non fa niente, pensa a studiare. Sai, ma manca tu. Pure tu, pure tu bella mi manca assai. Tempo e ti perdo sempre più. E non dicerà così, sto qua con te. E se giorni che sta vita, per sanare tutte le ferite, per te far tornare a campare, per te resta libertà. Ma non ti preoccupare. Ma quanta lacrima non sta ma è forte un desiderio mo da stringere. Pure io sono prigioniera come te, senza t'avere vicino a me. Ma quanta lacrima che non s'asciuttano, io sono cresciuta insieme a solitudine, dormendo dentro letto con mamma, che freddo fa senza un papà. Se tu ricacciai questo cuore, per te io trovo fare c'è campa con cuore. Tu ci hai speranza che mi fa tornare. Fate più qua papà, fate passare. Sai chi non lo sa, Ma non mi sa nessuno, lascia stare. Mi domanda dove vive mio papà. E tu ringilla, sta fuori a faticare. Mai puoi immaginare. No, no, io capisco che le stai Come passando. dico il mio ragazzo verità. E vabbè, sicuramente ti va bene, capirà. A che servono i vestiti, ville, macchine e piscine, sta ricchezza non può dare, o bene che mi fai mancare. Eh già, non fa Ma così. quanta lacrima, poi non stanno ma è forte un desiderio mo e da stringere. Pure io sono prigioniera come te, senza t'avere. Che m'ancora tu sei la speranza che mi fa tornare. Papà ha fatto coraggio, non ti abbandonare. Io e mamma stiamo a casa a ti aspettare. Ma come si bello quando parla così a papà? Ma fa neanche che t'hanno visto che ti facette tanto tempo fa. Ti accompagna in coppa all'altare. Ci pensa? Questo di bianco sotto il braccio con papà e la marcia lontana che suona e tutta la gente che dice viva gli sposi, viva gli sposi. Va papà, ci vedremo mercoledì. Ciao papà. Ciao nonnè, dammi un bacio a mamma.